tere kõigile vaatajatele , täna räägime siis natukene sellisest kujundist nagu püramiid , mis on siis ka meil siin joonisel olemas ning hiljem õpime seda ka programmis nimega GeoGebra joonestama . püramiidid on siis kahte tüüpi tahkusid , on põhitahk ning siis on külgtahud , milleks on kolmnurgad . põhitahus siis sõltub külgtahkude arv , et kui näiteks oleks kolmnurk , oleks ka põhitahus , siis oleks külgtahkude arv kolm . siin pildil on siis põhitahuks neli nurk , mis tähendab , et külgtahkusid on neli . samamoodi nagu tahkusid , on tal siis ka kahte tüüpi servasid , et põhitahu külgedeks olevad servad on siis põhiservad ning need servad , mis on külgtahkude vahel , on siis külgservad . külgservade ühtimispunktiks nimetame siis püramiidi tippu . ning üks oluline asi , mida kindlasti teada , on see , et korrapäraseks püramiidiks nimetame siis püramiidi , mille põhitahuks on korrapärane kuldnurk ning lisaks sellele on siis selle püramiidi kõrguse aluspunkt selle kuldnurga keskpunktis . aga ma arvan , et siin tahvli ees oleme nüüd lõpetanud ja liigume edasi GeoGebrasse . GeoGebras püramiidi moodustamiseks tuleb avada GeoGebra Classic . seda on võimalik teha , minnes geogebra.org/classic lehele . alustame sellest , et muudame GeoGebra eestikeelseks . selleks klõpsame kolmele kriipsukesele ülemises paremas nurgas ning settingute all muudame keele ära . nüüd alustame püramiidi konstrueerimisega . teeme kõigepealt mittekorrapärase põhjaga püramiidi . selleks joonestame püramiidi põhjaks oleva hulknurga . seejärel avame 3D graafika vaate . selleks tuleb üleval paremas nurgas vajutada eelmainitud kolme kriipsuga nuppu all olevat nuppu ning seejärel tuleb vajutada ikoonile , millel on näha kolme täpikest . sealt alt saab valida 3D vaate . kui see on avatud , siis peaks olema 3D graafikul näha varasemalt tehtud nelinurka . 3D funktsioonide saamiseks tuleb hiirega klõpsata 3D joonisele . vaatame kõigepealt , kuidas toimib esimene funktsioon nimega püramiid . selleks klõpsake tööriistarüval nuppu püramiid . ja seejärel vajutage hiirega 3D joonisel olevale hulknurgale . nüüd näeme , et meil on võimalik valida püramiidile sobiv tipu asukoht . teine ja ühtlasi ka kõige lihtsam viis püramiidi konstrueerimiseks on valides programm venita püramiidiks või koonuseks . valime selle funktsiooni ja klõpsame hulknurga peal . nüüd saame avanenud aknasse sisestada püramiidi kõrguse ning ongi püramiid valmis . selle funktsiooniga tekib püramiidi tipp alati põhja keskpunkti kohale . püramiidile apoteemi konstrueerimiseks valime tööriistarivalt ristsirge ning klõpsame seejärel põhiservale , millele soovime apoteemi joonestada ja püramiidi tipule . paneme põhiserva ja lõigu lõikepunkti punkti . kuna antud juhul on tegemist sirgega , mitte lõiguga , siis kustutame saadud sirge ja tõmbame lõigu tipu ning saadud punkti vahele . püramiidi põhjatahule diagonaali joonestamiseks tuleb ühendada hulknurga kaks vastastikku olevat tippu . selleks valime käskluse lõik ning seejärel ühendame nelinurga vastavad tipud . nüüd vaatame , kuidas joonestada püramiidile kõrgus . selleks tuleb samuti kasutada ristsirge funktsiooni . valime selle ja klõpsame põhitahul ja püramiidi tipul ning saame püramiidi tipu läbiva ristsirge . kõrguse saamiseks märgime põhitahu ja ristsirge lõikepunkti . nüüd võime ristsirge eemaldada ning ühendades saadud punkti püramiidi tipuga saamegi püramiidile kõrguse .
Eelnevat järgides on võimalik konstrueerida GeoGebras ka teistsuguste põhjadega püramiide. Näiteks valime keskluse korrapärane hulknurk ja sellega saame joonistada mis tahes nurkse aluspõhjaga püramiidi. Korrapärase püramiidi jaoks tuleb kindlasti valida funktsioon venita püramiidiks või koonuseks. Soovi korral saame püramiidile lisada ka pinnalaotuse. Selleks on vaja valida tööriistaribalt käsklus võrk ning lõpsata hiirega püramiidil. Lõpetuseks lahendame kahe ülesande. On antud korrapärane kaheksanurkne püramiid, mille põhiserva pikkuseks on 4 cm ja kõrgus on 12 cm. Joonesta antud püramiid GeoGebras ja leia GeoGebra abiga nurk põhitahu ja külgserva vahel. Alustame ülesande lahendamist püramiidi konstrueerimisega. Selleks kasutame käsklust korrapärane hulknurk ning joonestame 4 ühiku pikkuse põhiserva. Nüüd on meil olemas alustahk. Soovitud püramiidi saamiseks kasutame käsklust venita püramiidiks ning kõrguseks sisestame 12 ühikut. Nurga saamiseks joonestame püramiidi põhitahule külgserva projektsiooni. Korrapärase kaheksanurga keskpunkt asub diagonaalide lõikepunktis. Seega joonestame vähemalt kaks diagonaali ja märgime ära keskpunkti. Külgserva projektsiooni saamiseks ühendame keskpunkti ühe tipuga. Nurga leidmiseks kasutame käsklust nurk ning lõpsame külgservale ja saadud projektsioonile. Vastuseks saime, et antud püramiidil on nurk põhitahu ja külgserva vahel 66,47 kraadi. Nii, nüüd kui meil on siis kõik püramiidi kohta ja selle GeoGebras joonistamise kohta selge, võtaksin selle hetke, et tänada kõiki, kes jäid ilusti vaatama ning loodan, et saite targemaks ja oskate edaspidi püramiide oma elus kasutada.